DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Tengah kembali menelaah aspirasi warga. Dalam kesempatan ini, warga Kelurahan Pekapuran Laut menyampaikan keluhan banyu nang berasal dari limpahan banyu hujan kada tertampung di drainase meluber hingga ke lingkungan warga, wan berharap adanya perhatian dari wakil rakyat. DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Tengah kembali menelaah wan aspirasi warga. Dalam kesempatan ini, warga Kelurahan Pekapuran Laut menyampaikannya di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 9 Juli 2020. Keluhan tersebut semestinya dilakukan secara tertulis, namun ada jua warga nang secara langsung menyampaikannya. Yuliani, salah seorang warga, mengeluhkan banyu nang berasal dari limpahan banyu hujan nang kada tertampung di drainase meluber hingga ke lingkungan warga. Yuliani pun berharap adanya perhatian dari wakil rakyat. Masih kalau hujan deras, masih alurnya tuh ke tempat kami, Pak, yang dari Ramayana. Dari anu apa, bila Ramayana itu kan bila hari hujan deras, itu otomatis jalannya anu banjir. Dan itu berdampak kepada tempat kami, Pak, di lingkungan situ, di RT 5, RT 4 itu, Pak. Drainase, ya, bagiannya. Ya, itu aja, Pak. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD dari Dapil Banjarmasin Tengah, Faisal Haryadi, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan ada beberapa aspirasi yang disampaikan warga masih terkait dengan bidang infrastruktur, mulai dari jalan hingga drainase. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap adanya kesinambungan dalam melakukan perbaikan ataupun pembenahan drainase supaya limpahan banyu hujan dari pembuangan tersebut kada meluber hingga ke pemukiman warga. Ternyata di kawasan Pekapuran Laut dan sekitarnya ini apabila hujan cukup besar itu masih terjadi genangan-genangan khususnya di gang-gang milik masyarakat ini. Nah, jadi disampaikan tadi juga bahwa tidak adanya, apa namanya, sinkronisasi atau berkesinambungan. Jadi perbaikan di kawasan Pasar Antasari atau Jalan Sentral Antasari itu kemudian di kawasan Kolonel Sugiononya tidak dilakukan sampai hari ini. Nah, kami berharap bahwa pembangunan khususnya perbaikan-perbaikan drainase ini yang berkesinambungan, jangan sampai separuh kita kerjakan kemudian ini yang menjadi penghambatan. Nah, kami hendak bahwa satu tahun itu sampai tuntas hingga pembuangan air itu kita buang sampai ke sungai. Nah, jadi itu beberapa tadi yang disampaikan oleh warga dan kami berharap bahwa masukan-masukan warga ini menjadi skala prioritas nanti di DPRD sehingga masyarakat khususnya kami reses hari ini di Kelurahan Pekapuran Laut ini bisa. Sedangkan anggota DPRD dari Dapil Banjarmasin Tengah, Gusti Yasni Iqbal, menyatakan bila instansi terkait harusnya memperbaiki atau melakukan pembersihan drainase itu secara berkesinambungan, sehingga bila hujan turun, warga kada mengeluhkan lagi adanya banyu nang meluber ke pemukiman mereka.